ngunoteksi ke lo ngokutsho kwabantu udutyulwe apha ku-R300 ebehamba ne-guards zakhe. Yena uswelekele kwisini but ama-bodyguard akhe asesibhedlela kodwa alimele kakhulu. So ya ndiyazama ke apha ezinibona, ndiyazama ndijikele ndiye kulaa ndawo yindawo yesehlo. Ya kunzima, asikabi ne-information eyipheleleyo whether ebedutyulwe le moto yakhe ihamba ebeme ecaleni kwendlela, asikho sure. But niyabona le ndawo not apha, but le ndawo nizofika kuyo ngoku apho yena ukwelinye icala because besuka ngase Belleville direction apha. So udutyulelwe apha kulaa ndawo le. So ya yenzeke kanjalo ke bahlali, but ke sehamba ndilapha kwayindo road. Ufuna ungena kodwa abafuni amapolisa bathi itraffic yabona zivale indlela. Hayi ndizamile, hayi ndifuna ugqitha ndiyithathe, hayi but hayi kufunwa abantu abakulasini. So ndiphoswe kanjalo ke bahlali, ndibuhlungu kodwa ndiphoswe, andikwazanga ndifike kulaa ndawo ndizibonele kakuhle kwenzeke ntoni. But ngokutsho kwamapolisa ke, because I ended up ndithumela imessage, ndifonela amapolisa ndibabuza ukuthi kwenzeke ntoni. So amapolisa wona bathi lo mfo udutyulweyo bena 32 years. But bayichazi ncam ukuthi ngunoteksi. Ndifonele i-taxi industry because kuthiwa ngowakakhatha, but ke sithethe sikakhatha besisithi sibhizi sizawuwela kumi. So beningekafumani more information since that time. So ukutsho kwamapolisa kuthiwa lo mfo una 32 years udutyulwe apho, bamfumene ibizo namanxeba embumbulu kumzimba wakhe. Aba be-medical be-ambulance bathi hayi uswelekile, baconfirmile on the scene. 2 adult males were wounded and were transported to medical facility. So those are the bodyguards. So injalo bahlali asiyazi ukuthi isuka phi iyaphi, kodwa into idibene ne-taxi industry ngokutsho kwaba abantu bathethe nami. So ya kulapha ke ku-Indo Road guys, and yeah that's it. But one thing for sure, kusweleke umntu, abanye basesibhedlele. Injalo ke bahlali.